Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, apa kabarnya? Semoga teman-teman dalam keadaan sehat walafiat serta rezekinya selalu dilancarkan. Amin amin ya robbal alamin. Pada video kali ini saya akan berbagi tips cara mengatasi atau mengobati batuk berdahak. Nah, sebelum kita mulai, seperti biasa, silakan bagi teman-teman yang baru bergabung dengan channel ini, silakan subscribe terlebih dahulu agar teman-teman tidak ketinggalan video terbaru dari kami. Dan juga saya ucapkan terima kasih kepada subscriber setia kami yang selalu mendukung channel ini untuk terus berkembang ya teman-teman. Silahkan simak video ini sampai selesai. Nah teman-teman, cukup menyediakan garam dapur seperti ini serta 1 gelas air hangat ya teman-teman. Nah, caranya cukup mudah, teman-teman tinggal ambil setengah sendok garam dapur, lalu larutkan ke dalam air hangatnya, lalu kita aduk sampai rata, sampai garamnya larut ke dalam air. Nah, batuk memang mengganggu aktivitas kita ya teman-teman. Pada saat kita kerja atau beraktivitas di luar ruangan, memang sangat mengganggu. Insya Allah cara ini efektif untuk mengatasi dan mengobati batuk teman-teman. Nah, ini aduk sampai rata, sampai garamnya larut ya teman-teman. Jadi ini caranya cukup mudah. Ini untuk bahan kumur-kumur. Jadi air larutan garam ini teman-teman gunakan untuk kumur-kumur 1-2 kali dalam sehari. Jadi kumur-kumurnya dengan cara kepala menengadah ke belakang ya teman-teman. Setelah kumur-kumur kurang lebih 2-3 menit lalu buang. Setelah itu kumur-kumur dengan air bersih ya teman-teman. Insya Allah cara ini efektif untuk mengobati batuk berdahak yang teman-teman sedang alami. Nah, caranya cukup mudah ya teman-teman, bahannya juga cukup mudah. Silakan teman-teman yang sedang mengalami batuk berdahak, silakan praktekkan. Silakan yang sudah dipraktekkan tulis di kolom komentar ya teman-teman. Nah, terima kasih teman-teman telah menonton video ini. Bagikan video ini jika video ini bermanfaat ya teman-teman, agar saudara kita, teman-teman kita yang sedang mengalami batuk berdahak bisa segera sembuh dengan cara ini, insya Allah ya teman-teman. Terima kasih teman-teman. Terus dukung channel ini agar terus berkembang ya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.